Jackie. Michael Jackson. Zet dat andere bier in die ijskast. Laat het afkoelen. You know what I need to tell you? Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah. Ik ga even met mijn mensen praten, hoor. Ja. Ja, nee, fa wi leki fa un si mi de, mi doro ini hemel. Ja. Mi no mag lei, yere, mi no mag klagen. Di mi doro, den ontvang mi nanga open armen. Eh? Fa mi doro, na so papa Toti trapu kon teki mi na airport fu hemel. Mi e taigi yu, a tyari direct, a tyari mi go miti Wesje, Max Nijman. Mi tan nanga wan bun mati fu mi dape srefi tu. Sampi. En zo tof, ik was samen met een paar andere mensen in een rij fu go na hemel. Den skreki, di un bigin e prati tu, mi teki a seefi hemel, den bigin e go na a seefi hel. A trawan bigin e bari: "Ei, lei, nanga falsi papira a kon ini hemel, a boi disi noiti kan kon ini hemel." Mi no taki taki furu nanga den, yere. Na ston mi bon naki den. A no mi schuld taki yu libi takru na grontapu. Yu sabi omeni sma mi ben e meki lafu? San mi o go suku a hel? Maar ik span niet met ze, hoor. Ik ben hier gekomen. Ik heb engel Gabriel verlost. Hij heeft een hogere positie gehad. Dus nownow na mi sidon e luku suma e kon ini hemel, na mi e controleer suma e kon nanga en go uit hemel, yu sabi. Ik ben de portier. Famiri. Wat is uw naam? Ik ben de president van mijn land. Boi, suma yu? Dyaso yu de na a troon fu oordeel. Dyaso yu a no wan president fu no wan land. Wat is uw naam? Bouterse. Hij heeft een hogere positie gehad. Dus nownow na mi sidon e luku suma e kon ini hemel, na mi e controleer suma e kon nanga en go uit hemel, yu sabi. Ik ben de portier. Famiri. Wat is uw naam? Ik ben de president van mijn land. Boi, suma yu? Dyaso yu de na a troon fu oordeel. Dyaso yu a no wan president fu no wan land. Wat is uw naam? Bouterse. Je moet opstanden van het parlement met je regering. Uw naam kwam niet voor in hemel. Check baga, check baga. Bouterse, je bent een son of a bitch. Kan dit niet verkeerd, man. No, Bouterse no de ini hemel. Wat is uw voornaam? Mi sabi taki a sani disi. Na wan wroko fu den man fu a oppositie, yere. Den man corrupt falek. Niet ons iedereen, jij. Vooral bigi Bravo. Mi e denki a man doti ini a tori disi. Den man go finga foki a lijst. Fa mi nen no kan kon voor tapu a lijst? Fa, check baga. Yu nen no de ini hemel, na of yu e go a helfaya of yu e go baka a grontapu. Jesus is Lord. San yu taki? Sortu sei de dati sei baka? Dyaso na helfaya. Èn disi sei? Dati sei na grontapu pe yu kmoto. Volgende. Engel, wat is uw naam? Carlotte. Carlotte Canterbury. Volgende. Engel, wat is uw naam? Carlotte. Carlotte Canterbury. Carlotte, Carlotte, Carlotte. Oh! Ivri boja boje, ivri boja boje, ivri boja boje, ivri boja boje. Kali, kali. Ah! Wacht, laat me even voor u checken, hoor. Nee, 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 nee. Carlotte. Carlotte Canterbury. Canterbury. Carlotte. Hellfire. Fire bedoel. Pe den tra engel dya de? Un luku no. Te wan sma e gi peri, un tyari en go. Engel, luku no. Efu na siki yu e siki of na law yu e law, mi e begi yu meki werk en. Want mi owktu na wan sikiwan, ma ala moment mi e meki werk en. Mi e go treki mi dresi na cholera. Laat me nog een keer, laat me nog een keertje checken, laat me nog een keertje checken. Hibri botye na botye, san yu e suku yu o doro a man doro. Ini a no wan tra nen san mi kan checki. Check baka. Yu sabi tak' na altijd mi e waka span span. Ik heb veel gezegd. Cecilia. Je zou je ogen verliezen. Ado. Pai. LBI. Daar ben je geboren. Cecilia Adopai, hellfire. Check baka. Yu sabi san kan psa dya? Na den dweigi di a dame ben naki mi wan emre. Mi sutu en direct. Hellfire direct. Yo, fa a biri de dati sei? Ya man. Fuck off. Jesu! Je bent goed gegroeid. Volgende. Je bent goed gegroeid. Funke, Funke, just see me. She what? Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah. Wat is uw naam? Tekisha, Tekisha Abel. God, alsjeblieft, verras me met data, no. Dit keer zal ik het zeker nuttig gebruiken. Hey, no, jij ga ik niet geven, man. Kijk, wat er, ik heb niet veel over, man. Drink een beetje, drink een beetje, drink een beetje. Je bent niet goed gegroeid, je bent een hond. Ik geef niemand, no wan man afkom. Slechte vrienden, maar ik geef niemand. सुन लो मेरा दिल मनी, अपने गाने से प्रीत है, कोई दुश्मनी। Haal die AK-47. Je bent een belachelijk. Je bent een belachelijk. Je bent een belachelijk. Opdonder op me, opdonder op me, onder mijn schaduw. Je bent een tanabafi, onder mijn schaduw. Asiana en LG, daar ben je geboren. Hoe je verstandig bent, daar ben je geboren. Niet ons iedereen. Jij, jij. Ik heb geen vrouw. Ik ben niet getrouwd. En je hebt puntje, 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 puntje kaartjes, toch? Je hebt pagina's, toch, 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 toch? Je eet mijn rijst, eet mijn zoutvlees, dan zeg je gedonder, hè? A dyosi na wan wortu di tranga fu taki. Te mi luku ala den mati fu mi dya. Ma mati, un no mu broko, un no broko mi ati. Je bent een belachelijk. Kom niet meer met mijn familie. Jullie zijn, we zijn geen familie. God, alsjeblieft, geef me weer data, no. Dit keer zal ik het zeker, zeker nuttig gebruiken. Die boy, die denkt wel aan. Wat voor nonsens ben je? Hallo, hallo, Koro. Pe yu de? Si, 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 mi de a Sranan. Yu klari. Yu blunder. San yu e taki dati? A drape den kiri mi. Broer, je weet niet wie Surinamers is. Ik ga je adviseren om onmiddellijk te vertrekken. Hey, shit. Koti kmopo. Maar wie zijn die Surinamers dan? Surinamers is abnormale mensen. Den no e frede neks. Punt 1. Den o broko kiki nanga yu na Facebook. Den o meki komedi fu yu. Efu dati no sari, den o meki poku fu yu. Sranan sma no e frede neks. Sani no de ini a grontapu dyaso san den no man kemei ete. Boi yu. Dan fa mi o kmoto dya now? Yu aksi mi. Na yu mus luku fa yu o du yusrefi tu, yu no e teki informatie fosi yu e go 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 zomaar. Je sanababi, kom niet meer midden mijn familie. Je bent goed gegroeid. Je moet opdonderen op mijn, onder mijn schaduw. Jullie zijn, we zijn geen familie.